Уу, үчүгэйдик сырыттыбыт а. Хата инник күлэйдээбэтэҕим да ыраатта. Бүгүн миэхэ хоноор, сарсыарда үлэҕэр туран барыаҥ буо. Мантан чугас бытта. Аһа. Ээ, арба, бүгүн ийэм дойдулаабыт буолуохтаах. Ол иһин кини хоһугар утуйан буолла. Бартын бэлэмнээн биэриэм. Айой, онтон кыын ханна барый? Эмээхсиним да? Ээ, арба, утуйа сытар буолуохтааҕар гиэрэ. Онтон эмээхсинин көрдөөн... Ата эмээхсинин көрдөөччү мин туох диэбиний? Эс, туох да диэбэт ини. Аркитик киирэ ханаада. Ча, киир, киир. Да аанын арыччытыыр буолбатах да. Айнник тыаччыты ой. Ой, чича, тоҕо утуйа иликкиний? Миин кэтэһэ тураан да, ээчикаман. Тохтоо эрэ, барда пригар аттаахын батта. Эмиэ аргылаан кэлиннэ. Э, суо, аргылаан бүппүтүм бытта. Ээ, чэгэ испитим испитим. Кып-кат, биир бутылочканы эрэ. Ити мин испитим. Миигиттэн кэлэр буолуохтаах перегарата. Чэбит. Медюн, кэпсээччибин дьэ эйиэхэ одноклассникым туһунан романы. Бу, роман ди. Баппат роман. Чэ, Антон, билсиэн киһиэхэ ромаммын чэ сөп өйдөөтүм. Тоҕо табаарыскын манна аҕаллын? Кини дьиэтэ хохсүлү. Эс бар. Итириккин бытты. Манна киһи хата массыына олорбот буоллаа дии. Көр бу, хастар баа көрдөрөбүн. Икки икки чэбит. О, мама, деревня барбатах эбиккин да? Таксига оттон хайат. Айа. Сыраҕас оҕото, ханна сүтэ сылдьаан? Киһини долгутан сүгүн утуппатын дии. Итирбит табаарыскын аҕалбыт буола буолаан. Оттон мамми. Өссө киһини кытта ахсан көр эрэ. Дии, тоҕо ньыган кытта ахсаҕын? Ай, хайатым? Туукулээн. Тоҕо манна хос сыҥах буола тураҕын? Оҕобун арыгылата арыгылата. Чэ, наһаа кыһырыма. Өссө биирдэ көрүөм инник арыгылыы сылдьаргын. Хотоҥҥо сүөһэ эмэһэтин кэтии барыан. Тоҕо табаарыһым ньиэр миин таһайаҕыный, мама?